Jasemet ke ASDC an pen APHLC pen kaprek ke. Lasi ASDC pen chingrumji ma, chingrumre ma pu alam abangke neli non amat ke klardak pen kethan thekthelang, pachini thekthelang, athema laso alam abangke nelitum ahin pen kachingvai ke avelang. Setame ethe alam kipuji abang lahelo, non ASDC atum koloso atovar si kedambom ma, halaso atovar abangke nelitum ning kangsamse abang chepaklangtung. Ning kangsamse kechepaklang kangtung abang lahelo, ASDC asong pen non jasemet abangke isi BJP along kacharchung, pro BJP lapuson alamthe kebar statement, di lason kebar abangke nelitum theklongpiklo. Non dak talk show Arboretum along debate a-program kehang ahut lam thama ahut sitame Daniel Teron kehai si dak ke la ahoi lam kachethan ahut kelang le si vanglo. Lasi haladak ketheklong abangke BJP atum kachari kechokche along aphuthak kejong pu ketheklongle. BJP atum non kachari kechokche dopik, CEM kehai keklem kedam kechokche dopik sita BJP aphan katengkheng pu abangke ASDC atum ke ing-arpik hangyanglo. Mantune, mantune bang nangpudetji, bang kopine nangkhindedetji pu ajoine pensi ethe ningje tok lapu-an pen. Lapu kalisi nangli pangbar damlo pulo tangte phan pharo pen abangke phan throksirkep bak ke APHLC aphan kejongsi ke-ong-e. 100% a-statement ASDC atum angho pen kebar alamthe pang langdamlo pulo tangte 90% ke APHLC aphan kejong kasorsa kakhinde lahelo. 10% bak BJP aphan lepo. Lasonsi nelitum ahin pen theklong. Lasi laso atovar dambom pulo tangte lake chingki nang chingvai nang pu atovar along ke kachetongji abang sungkrungji. Lasi ahoklo itum det along ke pharman klem nang chesong nang pulo tangte laso atovar pen chelarsi kachesong imut chedong prat halaso atovar along kedamji aphansi neli ahin pen ke ASDC asong aphan choningrilo. Neli rat aphan pudamde, ASDC aphan kekroi arat aphan neli pudamde, neli kipudam ke hala aphrang kejapon banghini bangthom asongja aphansi neli ahin pen pudamji. Arat aphan neli pudamde. Rat ke pini arni tame ahok hak chesong nang pusi chumuvedet, junmuvedet tame ASDC along dothilo ongdung atum abangke. Sita kachari pon ajak atum abangke pro BJP asai angdeng keklem abang nelitum ahin pen theklongbom, checharbom. Lahelo. Election thurlongle pu kaningje atum aphan ke pini arni anta lamthe isi ta jokta Team Karbi Anglong bom jokta ningje chelang. Tuliram Ronghang kehai angho pen ta lamthe isi ta chon chelang. Labangso amei along Christian atum aphan election pathurlongle pu kaningje ke lake chokche lele pu ke pini arni anta ethe ta chon chelang. Te ningjejedet ethe ta chon chelang pulo tangte kekroilo ke ante. Lahelo angthek lo ante. BJP pen ke dhormo aphan kehijim do, Christian atum aphan kehijim do pu angthek ke lahelo ke ante. Pini Richard Tokbi akehai, alangli methang angho pen chonche. Alangli methang ta Christian adhormo si kekroi abang lo. Alangli ta labangso alam ke cheraikom dun thekthe, tengkheng dun thekthe. Team Karbi Anglong BJP kekroi, BJP kachari along, Team Karbi Anglong pen bangjok along pen ta ha ST Morcha pen kechenglok bangjok angho pen ta pini arni anta lamthe isi chon chelang. Pulo tangte BJP ke lake dhormo aphan kelangset kehijim do pu ke a-proof angthek ke lahelo. Lapen APHLC asong ke muhet apu-elo puthot peklar thulo. Nelitum asong along ke dhormo chilirle, dak kachilir ke kacharji ke lahelo, nangli inglong aso kalima kalang ma, la-an pen. Lahelo BJP pen APHLC kacheprek kethedung ke lahelo. Ke mai ta phalo. Lasi J I Kathar kehai pen dhormo aphan kelangselet do kehijim do pu alam ke lake MP Horen Sing Bey kehai pen kekoi thap lake. Lapen alangli ahin pen kekoi alam jongsi ahok alangli puji pulo tangte angthek peklang non, a-proof peklang non pusi alangliphan pupo. Setame MP Horen Sing Bey kehai lapen BJP atum ke dhormo aphan kelangselet kehijim do pu abang ke nelitum along angthek do lapen a-proof do. Jasemet pen Christian adhormo kerim atum aphan kelangselet do pu abang ke lake angthek keklang dang. Muslim atum aphan langselet pi labangso angthek ta peklang thek. Jasemet dak Diphu Govt Boys kapathu aklam along dak isi amei dolo, thedung amei dolo, halabangso amei along Karbi Anglong arlo komatma Christian adhormo kerim atum ke election thurlongle pusi dak pen jaiplum do. Rat ameipi along. Labangso amei kebi ta lake BJP aro pensi kebi pon labang ke. Lasi dak nelitum karju kangtung abang lahelo, APHLC asong pen kachesong kona aso, keche kebe aso, inglong aso kalidet atum aphan dak voter list pen amen ingthan nangji pu kachesong ha 2016 aningkan pen pini arni anlo non as kedobom sorkar atum BJP atum klem pachun theklo ma, pini arni ningjelo ma, hong pen kevang kona aso atum dak ke election kethurji aron ave lapen vote kejokji aron ave pu ningje hailo ma. Kaningje hai kalisi ha court along kachedan ahut bang kona aso amen ingthan nangji pu ahut abang ke haladak si court along si nangkhamkhedun, council pen nangkachotoidun, a-ukil atum ke nangkhamkhedun. Pulotangte lake Team Karbi Anglong mate council pensi nangkhamkhedunlo kente. Setame halong aphan kipu abang ke lake si ningduklo lapen MP Horen Sing Bey kehai aphan ta pinremlo. Athema kachesong along ke neli pen kechenglok dak kedo-an ove kimi atum setame lapen ongdung atum setame kachesong along along klam along ke dolo. Lapen halaso kachesong ke komat nangketoi, nangkangdoi pen kachesong kali. Emethang akhei kesunglo, emethang longri longpat kevirlo pusi kachesong aklam along nangkesundun. Bai komat nangketoi, komat nangkangdoi le kevang kali. Lapen penap penap te kachesong lang. Komat nangtoi ding ai ne, nangdoi ding ai ne, chesong bom lang lake. Chunchetik abang ke. Lasi kachesong asong japo atum aphan vokek pu kipu abang ke MP Horen Sing Bey sonson risim kangtang ke-ot pen kachesong abang pu anghu pen lapuson alam kepar ke lake ningduk memelo lapen alangliphan pinremlo. Lapen adunthu alam abang ke lahelo, MP Horen Sing Bey kehai pen kipupon, J.I. Kathar abang ke, J.I. Kathar kehai ke dhormo aphuthak, ba dhormo aphan chirip pensi alangli ke rat along campaign klembom pusi alangli pen akoi piponlo. Lapen jasemet pet aron barim atum aphan alangli lang ingtungte lapen lang seletpik pusi MP Horen Sing Bey kehai pen koiponlo. Labangso alam nelitum ahin pen ke lake ahok kali pusi puthiplo. Athema APHLC asong along ke dak ke kadokave dhormo ta nelitum chingrumpet si klemlo, dak ke nelitum ke dhormo ke chilirle. APHLC asong along kachilir ke ethevet nangli inglong aso kalima kalang ma, la-an vet kachilir ke. Lahelo si nelitum APHLC asong pen ko-an amei kedo haladak ke lake inglong aso atum ansi dochotlo. Lapen dhormo do-an ta dak ke dopetlo. Sitame inglong aso akhei si dochotlo. Neli methang mata aron ke abarimlo, dak Christian ta do, komane aron kimi ta do, dak nelitum chingrumpet si labang.